Styczeń nie tylko nowym rokiem biewy, ale w tym miesiącu słodki buziak się należy wszystkim babciom i dziadziusiom z życzeniami, które serca ich wzruszą. Dziś dla babci kwiaty mamy i słoneczko dla dziadziusia, bo z życzeniami biegną ukochany wnuczek i ukochana Wnusia. Ja już od dawna zadaję sobie pytanie, dlaczego babcie nie mają dzieci? Przecież zasługują na nie. Jak byłbym dzieckiem babci, to by miałem wszystko, co chcę. Nie musiałbym nosić kapci, a co dzień by mogłem jeść czekoladę albo dwie. Babcia ma zawsze czas, nie musi iść do pracy. U niej wolno długo spać i śniadanko mieć na tacy. Babcia umie dużo rzeczy, cierpliwość anielską ma, herbatkami leczy brzuszek i nigdy nie jest na mnie zła. Więc dlaczego nie ma dzieci? Wymyśliłem, już wiem. To na pewno dlatego, że babcia nie ma adresu mailowego. Jak ty to robisz, babciu kochana, że jesteś zawsze roześmiana? Chcę być kiedyś taka jak ty, żeby obalić wszystkie mity, bo babcią być to nie żadna starość, to pogoda ducha i z wnucząt radość, energiczna i zaradna, zadbana od samego rana. Halo, babciu, to ja, twój wnuczek. Zaraz babcię czegoś nauczę. Dowie się babcia czegoś od malca. Pokażę babci, jak tańczyć walca. Oj, wnuczku, ja walca tańczę doskonale, a dziadek do niego ma wielki talent. W starych nutach babuni was przechował się cel. Pomnę wieczorek widzę go jak przez sen. Gra jak przy fortepianie, goście snują się w krąg. W białych bufach, turniurach są panie, w klapach panów kryzantem tkwi po dawnych wspomnień czar. Wdzięk stylowych par, muślin sukien jak mgła i najnowszy ten wals François. Gdyby jeszcze raz wrócił piękny czas, gdyby wzbudził w sercach złych ludzi czar modnego walca François. Uśmiech starych portretów dźwięk przebrzmiewał już nóg. Serca pełne sekretów, skutek rozstań i złud. W zapomnianej piosence w jedną splotły się myśl i wracają marzenia dziewczęce. To, co wczoraj minęło już dziś, dawnych wspomnień czar, w dzień stylowy. Jak mgła i najnowszy ten wals François. Gdyby jeszcze raz wrócił piękny czas,
tak złych ludzi, czar modnego walca, Francuza. Oprócz ulubionego walca, do kina zaglądamy przypadkiem. Czasem ruszamy na karaoke do miasta, a czasem do kawiarni na kawkę. Dobry humor nam nie minie, czy to w domu, czy to w kinie. Czasem żartujemy, że zapomnieliśmy klucze, ale na tych żartach zna się każdy wnuczek. Ja łowię ryby w rzece, umiem naprawić to, co się psuje i dla nich czasu mi nie brakuje. Babcia robi pyszności dla rodziny i dla gości. Zna się na modzie, wie wszystko o urodzie. Nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera, no i zawsze elegancko się ubiera. Dziadek to majster, bo wszystko naprawi. Najlepszy kolega, bo się ze mną bawi. Wchodzi ze mną na drzewa, piosenki umie śpiewać. Gra w piłkę, łowi ryby. Zabiera na spacer do lasu, na grzyby. Nie żartuję, nie przesadzam. Za jedzeniem nie przepadam. Lecz gdy babcia ugotuje, nawet barszczyk mi smakuje. Kluski, rosół, sok z marchewki, seler, brokuł i rzodkiewki. I choć brzmi to nie do wiary, wszystko to przez babci czary. Ależ moi drodzy, to nie żadne sztuczki, to jest miłość do wnuka i miłość do wnuczki. To nie jest czarodziejski gest, tak po prostu zawsze jest. Jeszcze wczoraj byłem młody, prześcigałem samochody, życie targałem za bary, a dziś już jestem trochę stary. Znaleźliśmy się w wieku, trudna rada, że się człowiek przestał dobrze zapowiadać, ale za to z drugiej strony cieszy się, że się również przestał zapowiadać źle. Starsi panowie, dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Starsi panowie, dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. I ta trwoga trudna rada, że się nie wie, czy się człek dla dam nada, ale z drugiej strony cieszy taki wdzięk, gdy rozwieje dana dama taki lęk. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, w sercu ciągle maj. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, w sercu ciągle maj. Za granicę raczej nikt nas już nie wyśle. Zostaniemy trudna rada, my przy Wiśle. Ale z drugiej strony też się cieszy człek, z geografii znając gorszych parę rzek. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, w sercu ciągle maj. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, w sercu ciągle maj. Nie liczymy trudna rada też z kolegą, by na Marsa wija Sputnik się tępego. Ale z drugiej strony, czy na Marsie gra? Czy w ankiecie się ziemianin była ma? Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Trudna rada, jeśli chodzi o karierę, to nie będzie już, nie będzie się premierem. Ale z drugiej strony weźmy, co to kryć, jak to długo tym premierem trzeba być. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Starsi panowie dbaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj.
starość to jesień młodości. Przysparza trochę zmarszczek duchowi i twarzy. Starość żadnemu sercu nie grozi. Gdy wnuki nas kochają, to jesteśmy zawsze młodzi. Otwieram szybko oczy, robię śmieszną minę. Jest mi za gorąco. Popiłem wody i krzyknąłem. Czuję się całkiem młody. Jeszcze szybki prysznic i golenie i już pełne zadowolenie. Chodź, kochanie. Trzeba zjeść coś na śniadanie. Może owsianeczka? Albo lepiej bułeczka. I to wystarczy? Tak, tak, super czat. Więcej nie będę jadł. Dzisiaj rower, jutro kije. Temu to się dobrze żyje. Nie słucha kąśliwych słów, bo ma 100 pomysłów znów. Musi szlifować języki i nie stronić od muzyki, bo łagodzi obyczaje i dużo radości daje. Świat jest piękny, żywot krótki. Nie marnujmy go na smutki. Weźmy przykład z babci, dziadka emeryta, która i który na nowo dzięki wnukom rozkwita. Wasza babcia emerytka bez pracy zawodowej, fantastyczna kobietka. Tyle lat przepracowała i stypendium z ZUS dostała. Nie marudzę, nie narzekam. Wiele zajęć na mnie czeka. Codziennie wnuki pilnuję i obiadek im gotuję. Gdy już sprzątnie po obiedzie, zaraz na rowerze jedzie. Ale wcześniej prysznic, kremik w ciało, by zbyt szybko nie zwiotczało. Jeszcze puder, szminka, róż, włosy w koczek. No i już. Bluzka, dżinsy i sweterek i już jedzie na spacerek. Dzisiaj lekcja angielskiego i Nordic walking z kolegą. Jutro basen, może kino. Spokojnie, zwolnij trochę, dziewczyno. Chociaż ciało się starzeje, umysł młody wciąż się śmieje. Poszukuje nowych wrażeń. Głowę ma wciąż pełną marzeń. Jestem nowoczesna babcia. Nigdy nie zakładam kapci. Zawsze coś na obcasiku. Gdyż dodaje mi to szyku. Babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamy i tatę wychowała, za to w prezencie nas dostała. Kto ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek. Jak kraj się zmienia, jak ludzie żyją, opowie ci twój dziadek. Otworzy serce, posunie czekoladę, swoich sukcesów zawsze się ucieszy. Kto? No wiadomo, babcia i dziadek. Nie wierzę, nie do wiary, to nie żarty. Babcia ograła komputer w karty. Babcia ćwiczy, skacze, kuca, stoi prosto, ćwiczy z Ewą Chodakowską. A dziadek robi ciasta, żeby babcia miała siłę wyskoczyć z nim do miasta. Thank you.
Babie lato wolno płynie przez jesienny park. Z dala ktoś na mandolinie kołysankę gra. Chodźmy miłe pod nasz stary dom, jakże kocham ciepło twoich rąk. Pomyśl, ile to już lat idziemy przez ten świat. Spostrzegłem dzisiaj pierwszy siwy włos na twojej skroni. I widzisz, miła, przed wzruszeniem trudno się obronić. Mam przecież w oczach dzień, gdy pierwszy raz ujrzałem ciebie. Pamiętam każde słowo, każdy uśmiech twój. Czas nie ostudzi ludzkich serc, gdy mocna miłość płonie. Całuję pierwszy siwy włos, co zalśnił na twej skroni. Tak piękną mamy jesień, miłą, cichą i pogodną. Spójrz, jak babiego lata płynie srebrna nić. Znam jedną kobietę o sercu gołębia. Jej oczy to czysta tajemnic głębia. Przy niej każda zagoi się rana. Taka jest właśnie moja babcia kochana. W dniu tak uroczystym, w dniu twojego święta składam życzenia. Zawsze o tobie pamiętam. Twoje życie niech będzie kwiatami usłane. Tak piękne i czyste, jak letni poranek. Wszystkim babciom i dziadziusiom w dniu waszego święta samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania. Babciu i dziadku, na pewno to wiecie, że kochamy was najbardziej na świecie. Z wami jest bezpieczny świat. Żyjcie w zdrowiu i szczęściu 100 lat! Dziaduniu i babuniu kochana, weźcie mnie na kolana, przytulcie mocno swą wnusię, dziś wam powiedzieć to muszę. Chcę, byście 100 lat żyli i zawsze ze mną byli. Jakie życie barwne, radosne, bo wnuczek i wnusia zastępują ciepłe lato i radosną wiosnę. A babcia i dziadek lubią dobre rady podpowiadać wnukom, żeby stały się jednocześnie życiową nauką. Kochani wnukowie, żyjcie mądrze, a szczęście niechaj nastaje u was na zawsze.